Salut la Team Pro Autoconseil. Une autre erreur courante quand on prévoit un chantier en mécanique automobile, c'est de pas avoir prévu une solution de secours. Mais oui, t'as prévu de faire une distribution, un embrayage, une grosse intervention sur ton véhicule, et tu t'es donné que 4 heures, ou tu t'es donné que 6 heures, et il y a de grandes chances que ça dépasse, ou que tu casses une pièce, ou que tu trouves une autre pièce endommagée, et qu'il faille la changer. Et à ce moment-là, il faut partir au magasin, ou la commander, etc., etc. Donc prévois, pour éviter les catastrophes, une solution de secours. Un petit véhicule, je sais, si t'en as qu'un, tu vas me dire, mais Tony, j'ai qu'un véhicule. Fais-toi prêter un. Prévois quelque chose, pour pas le lundi matin, quand il faut emmener les gosses à l'école, être le bec dans l'eau. Allez, c'est tout pour moi aujourd'hui. À bientôt pour plus de tutos, de conseils, d'infos et de partage. Ciao.